Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 17 Zen. Nou demar bilten avek bann gran tit. Departman Tourizm in konmans diskisyon avek bann akter kle dan lendistri tourizm pour etabli en komite mentorship dan kad zefor pour reanmenn plis Seselwa lo nivo senior dan sa lendistri, sirtou lotelri. Lapolis in lans son nouvo plan stratezik pour 2023-2025 ki met bokou lanfaz lo formasyon lapolis e lezot travayer sa lafors e osi amelyor kondisyon bann kordgard. Plizyer desizyon in adopte sa semenn par Konsey Minis, parmi se konstriksyon bann nouvo semen Ile du Port pour redwir konzesyon trafik sorti dan direksyon Perseverance e plan devlopman Victoria Waterfront. Touzour dan bilten, Minis pour Later ek Lakaz in konfirmen avek Lasanble Nasyonal ki gouvernman in met en moratwar lo bann proze pour modifye bann lakaz Ile Perseverance. Zournalis sorti dan diferan lorganizasyon medya in swiv en latelye lo ki mannyer pour idantifye fo lenformasyon e kwa ki ankouraz sa. Nou aprezan swiv bann detay dan sa bilten. Bann allowance ki etidyan pa gannyen apre ki zot in sorti etidye aletranze e difikilte ki zot gannyen pour kapab progrese dan zot karyer dan lotelri, kot laplipar ditan se bann etranze ki okip bann pos senior e nivo management, sa i parmi bann rezon akoz ki napa bokou Seselwa ki reste dan lendistri touris isi. Me avek nouvo revizyon progranm mentorship ki Departman Tourizm pe fer, i ekspekte ki sa a ede pour gard sirtou bann etidyan ki'n fer degre e masters e osi bann ki'n travay plizyer lannen e ki annan lentere pour reste dan sa lendistri. Sa progranm ti ganny diskite dan en rankont ki Departman Tourizm ti organize pli boner sa semenn avek ansyen general manager serten lotel, en zenn ki'n ganny sans pour okip pozisyon manager e reprezantan kle dan lezot sekter sa lendistri. En lot konsern ki'n leve kot sa rankont se ki dan sa pros 100 etidyan ki'n fer zot letid zesyon lotel, lanmwatye pa dan sa lendistri ozordi e serten parmi bann ki ankor la, zot pe mazinen si zot pou reste. Kour diplom avanse dan zesyon lotel, ADHM, ti konmanse an 2008. Sa kour 3 an i form bann etidyan pour ki apre zot letid, zot kalifye pour kapab pran en plas o nivo zesyon oubyen management dan diferan seksyon dan en lotel. Pandan zot letid, bann etidyan i aprofondi zot konesans lo sak departman dan en lotel. Depi ki sa kour pe fer, i annan apepre 110 etidyan ki'n konplete. Sa lannen, Lakademi Tourizm ki pe zer sa kour pe ekspekte akeyir ankor 19 etidyan. Me dan sa 110 etidyan, zis 50% ki pe travay isi Sesel dan sa lendistri. Me akoz napa bokou zenn dan sa lendistri? Kwa ki fer zot pa reste? Pour pli byen konpran sa sitiasyon e vwar ki mannyer pour rezoud sa problenm, Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in zwenn avek general manager serten lotel e osi bann ansyen e reprezantan serten akter kle dan sa lendistri pour diskit lo en progranm ki pou kapab fer sa bann etidyan reste e osi pour met plis Seselwa dan bann pozisyon sef. Ti deza annan en progranm oparavan pour bann zenn, me i pa'n kontinyen. E avek sa nouvo progranm, bann general managers serten lotel e osi bann ansyen e reprezantan serten akter kle dan sa lendistri pou form parti sa ki pe ganny apele en komite mentorship, kot zot pou konsey Departman Tourizm e osi pou ede diriz sa bann zenn pour zot progrese. Sa i pour bann etidyan ki sorti Shannon College, bann lezot ki'n fer letid avanse dan domenn tourizm e osi bann ki deza dan lendistri e ki pe montre lentere pour okip bann pozisyon pli o. Nou bezwen en sistenm understudy. Si ou pran en general manager, par egzanp, sa general manager bezwen en peryod understudy. En Seselwa understudy li. Mon pa dir vin general manager demen, me annan en progranm training, mentorship, pour sa Seselwa kapab evantyelman, ler sa manager son kontra i fini, i ale e i hand over avek Seselwa. I annan sa exposure ki zot bezwen gannyen osi enternasyonal. Bann gran lasenn, mon mansyonn Hilton parey enn, konman en legzanp. Zot pran dimoun ki sorti dan zot konpani menm, ki'n ganny exposure enternasyonal. Nou bezwen war posibilite osi ki nou dimoun i ganny sa exposure, ki kapab travay en pe letan isi, al travay dan sa bann lotel deor e retournen. Lobzektif ki nou oule, se ki Seselwa dan son pei, i achieve highest level dan sa lendistri. Nou le, dan bann lotel, retourn parey en fwa nou ti ete. General managers Seselwa. Me byensir, sa travay, i pa zis en zafer mentor. Sa etidyan, sa zenn, li osi, i bezwen montre laptitid, i bezwen montre dedication, i bezwen montre lentere, volonte pour li avanse. Minis Radegonde i dir ki zot ankor dan diskisyon pour konnen kan ki sa progranm pou konmanse. Minis Radegonde i dir ki zot pou revwar sa kour zesyon lotel pour fer sir ki bann etidyan ki swiv i annan sa lentere pour fer sa konman son karyer. Eski i en meyer sistenm ki ou pran en marmay zenn, la ozordi, ki'n fek fini zot studies, ok? Ki ou anvoy zot, 18 zot, anvoy zot Shannon. Pa ankor tro sir si sa lendistri i pour zot, si tourism i pour zot, si management lotel i pour zot, eski i lozik, ouswa, parey mwan mon krwar nou devret fer, tyonbo en kou, sa bann zenn marmay, les zot al dan lendistri, les zot al travay dan lotel, les zot ganny mouye, ganny brile, les zot konpran ki sa travay aswar, travay weekend. Zot a kapab fer zot lide byen e deside apre si sa travay i vreman pour zot. Sa bann general managers serten lotel e osi bann ansyen e reprezantan serten akter kle dan sa lendistri ki ti prezan dan sa rankont in byen akeyir sa nouvo linisyativ e zot swete ki sa progranm a kontinyen. Christian Albes in okip plizyer pozisyon dan lendistri tourizm pandan plizyer lannen. Mon krwar i en bon keksoz, parski apre tou, vwala, i a donn sans pour nou rekomanse, revwar kot nou'n al mal. Annou donn sa bann zenn en pe plis sa responsabilite apre sa coaching. Mon tann bokou fwa understudy, understudy. Zanmen, it's a never ending process kot nou tann zis understudy. Me toultan nou vwar etranze. Me zot pa serye, zot pe fer sir zot pa les sa Seselwa monte. Ou vwar? Me si ou anvi vwar Seselwa i monte, ou bezwen donn li sa challenge. Ozordi la, gouvernman ouswa Minister Lanplwa, zot bezwen met lipye for ater avek sa bann zafer etranze. Nou bezwen etranze dan serten areas, a serten limit. Me fodre nou vey byen, akoz etranze toultan pe protez son lot. Ansyen Minis Touris, Alain St Ange, ti osi prezan dan sa rankont. Li osi i dir ki i swete ki sa progranm a reanmenn plis Seselwa dan sa lendistri. I osi koz en pe lo sa progranm oparavan akoz i pa ti materyalize. Mentors program in egziste depi ler bann marmay ti konmans al Shannon. E la nou war apre bokou lannen prezan, nou bezwen, Sesel i bezwen reget en pti pe ki mannyer nou pou kapab reorganiz li, reamelyor li. Me kwa ki ou krwar in fer li tonbe avek sa bann leta la? Mon panse ler ou take keksoz for granted, ler ou'n la tro lontan, ler ou pran keksoz, dir, be wi, i pe marse. Nou pa pe regard bann nesesite. E bann demann ki'n ganny fer depi ler mwan mon ti dan lofis, i ankor bann menm demann ozordi. Nou pa ankor arive sanze. Parey lide, se bann returning graduates dan lendistri touris, akoz nou met zot pa akote, e zot pa ganny sa housing allowance ki lezot dimoun ki al aprann i gannyen. E sa in lev ankor ozordi, Minis Radegonde in note. Mon panse nou bezwen tir sa bann challenge ki dimoun dan lendistri i annan, pour fer zot reste dan sa lendistri. En lafors ki ofer servis profesyonnel ki tou dimoun dan Sesel i kapab annan konfyans ladan e respekte, sa i vizyon ki Komisyoner Lapolis i annan pour sa lafors. I osi vizyon Minister Zafer Entern ki responsab pour lapolis, ki oule devlop en servis modern e efikas dan son bann departman. Komisyoner Ted Barbe ti prezant sa vizyon pandan en seremoni bomaten kot Kordgard Santral, kot i ti lans nouvo plan stratezik lapolis pour 2023 ziska 2025. Sa seremoni i enn bann aktivite ki'n organize pour mark en an ozordi, le 17 Zen, depi ki Komisyoner Barbe i dan lofis. Komisyoner Lapolis Ted Barbe i enspekte gard loner. Sa i premye aktivite pour sa lazournen, i parmi plizyer ki'n fer sa semenn pour mark en an ki Komisyoner Barbe i dan lofis. Komisyoner in remersye manm lafors pour zot sipor pandan sa en an e in reafirm son langazman pour travay koman en tim. Minis Zafer Entern Errol Fonseka, ki responsab pour lapolis, ti osi prezan kot sa seremoni. Pwen for sa seremoni ti lansman ofisyel plan stratezik lapolis 2023-2025. Lapolis Sesel in ganny led de eksper Britanik ki'n travay avek lapolis Britanik dan lepase pour devlop sa plan. Sa plan i annan set pilye ki zwe en rol prensipal pour lapolis desarz son responsabilite. Son bi se pour amelyor konpetans lapolis, ankouraz bon kondisyon travay, enkli en bon balans dan lavi travay ek lavi personnel, e osi restriktirasyon bann diferan departman pour fer zot pli efikas. Par egzanp, readres sa lapolis kominoter, restriktir li, fer sir ki i la pour en purpose, i pa zis en non, me fer li marse. Revwar nou bann patrol dan distrik, anmenn li en pti pe, parey mon ti dir, en pti pe lo intelligence, intelligence based policing, ou konnen. Ou bezwen, ou pa zis monte desann pour ou, dan vague, you don't have a purpose, ou bezwen al kot i annan issues e tir sa bann issues. Deal avek, solve sa bann problenm. Lanket, parey zot in vwar, nou training pa zanmen ase. Kanmenm, mon vwar CID ek lezot pe fer vreman byen dan deteksyon. Mon krwar i la pour piblik vwar. Mon napa statistik ek mwan la, but I can tell you, nou detection rate is very high. Nou pa tro tro tarde konmela pour dir, gard, pa ankor dekouver isi, pa ankor dekouver laba. Si pa ankor dekouver, i pou dekouver, or in try son best pour li dekouver, kanmenm i pa pou dekouver. En seksyon kle dan lapolis ki pou ganny restriktire i Biro Anti-Narkotik ki pou aprezan zer lezot krim organize tel ki krim finansyel. ANB i bezwen ganny restriktire, sa mon ti dir depi ler mon ti pran lofis. Mon ti dir nou pou bezwen fer en pe sanzman, en pe partou. E i pa zis ANB, me la nou bezwen fer kote ANB osi, parey nou pe fer dan bann stasyon, dan bann mannyer pour nou redinamiz nou policing style, nou lankadreman pour bann anketer, pour zot ganny plis training, et cetera. That's what's gonna happen with ANB. Nou bezwen pull zot in, zot pou tonm anba sa organized crime. I en restriktirasyon, anefe. I pou annan training, OK, i pou annan training ki pou mars avek, posibilite zot konmans avek en training. I pou annan bann new deployment strategies ki pou ganny fer. E sa i pou konpri Praslin, La Digue, ki mannyer nou handle sitiasyon Praslin, La Digue. So, it's not anything as new as en dimoun pou dir, i zis form parti sa transformasyon ki nou pe fer, e nou servi sa transformasyon pour nou met ANB on board, nou pa le personn ganny reste deryer, pour nou restriktir ANB e anmenn zot dan en nouvo fason pour nou travay dan bann distrik, dan bann rezyon, dan bann distrik e dan nou larepiblik an zeneral. Komisyoner Barbey ti termin bann aktivite pour en an dan lofis par fer en patrol dan lavil Victoria, akonpannyen par bann madanm ki annan pozisyon senior dan lapolis. Lotorite Lasante in anonse ki apartir le 15 Zilyet pou nepli annan okenn restriksyon COVID-19. Sa i enkli restriksyon lo diskotek e bann gran rasanbleman. Minis pour Lasante in fer sa lanons swivan en meeting Platinum ozordi. Pour le moman, restriksyon ki'n tire ozordi i enkli pasaze debout dan bis. Konsernan mask, piblik pou bezwen kontinyen met mask dan bis, pardon, e lezot transpor piblik, tel konman taksi, bato ek avyon. Anplis ki sa, bann landrwa lwazir e lanmizman pou fonksyonn anba bann prosedir spesifik ki'n etabli oubyen SOP. Bann legliz e lezot landrwa relizye, zot pou fonksyonn selon zot SOP, me toulede ka i kapab ganny revize an kolaborasyon avek Departman Lasante Piblik pour permet plis dimoun asiste. SOP pour bann lopital e salon mortyer i ankor pe ganny revize. Komisyoner Lasante Piblik in osi endike ki mask dan bann landrwa fermen pou tou depan lo bann diferan letablisman. Me an deor, i en opsyon selman, i nepli neseser pour pran tanperatir dan bann landrwa piblik. Konsey Minis in aprouv desizyon pour konstri bann nouvo semen Ile du Port pour redwir konzesyon trafik sorti dan direksyon Perseverance. Gouvernman in osi aprouv plan devlopman Victoria Waterfront. Sa i de parmi bann desizyon ki'n adopte sa semenn par Konsey Minis. Parmi bann size ki Konsey Minis in koz longman lo la dan son rankont sa semenn, i annan sa plan pour zesyon sirkilasyon trafik lo semen. Zot in met lanfaz lo nesesite pour asire ki bann larout prensipal i ganny mentenir e reste touzour dan bon kondisyon. Konsey Minis in egzize ki stratezi i ganny devlope an kontan fason pour amelyor sistenm transpor piblik pour redwir lakantite veikil lo semen. Konman parti sa plan zesyon, Konsey Minis in aprouv konstriksyon nouvo semen Ile du Port. Sa bann semen pou osi enkli bann pti semen later ki egziste konmela e ki drayver pe deza servi. I osi lentansyon gouvernman pour konstri en lale pour bisiklet akote semen Ile du Port. Gouvernman in osi donn son laprouvasyon pour de prozedlwa ki pe ganny propoze par komisyoner ki responsab pour revizyon lalwa, e sa se Probates Resealing Bill 2022 e Immovable Property Tax Amendment Bill 2022 ki an egzistans depi 1935. Sa lalwa Probates Resealing Bill, propozisyon se ki lalwa i ganny modernize, ki fasilit prosesis pour prouve ki en testaman i otantik. Serten pei nonmen dan sa prozedlwa pour kapab fourni dokiman ki prouve ki en dimoun pa ti reste Sesel letan i ti mor, dan en fason ki egzekiter i kapab administre son propriyete dapre lalwa Sesel. I osi annan propozisyon pour amann lalwa zidisyer, e sa i konsern revizyon lapey bann ziz Lakour Dapel ki pa reste isi e ki pa travay a plen tan. Lentansyon se pour promouvwar diversite, osi lakantite ziz Lakour Dapel ki pa reste isi e ki pa travay a plen tan. Me nouvo propozisyon pa pou afekte bann kondisyon servis bann ziz ki deza avek Lakour Dapel. Dan sa rankont Merkredi, Konsey Minis in osi resevwar en kontrandi lo proze reabilitasyon e agrandisman Por Victoria. Gouvernman i egzize ki sa proze i donn valer pour larzan, pou annan ankor diskisyon lo sa size byento. Plan devlopman Victoria Waterfront in ganny aprouve, sa proze in ganny revize, i en proze ki pou promouvwar kiltir Seselwa, fer li vin en landrwa ki vivan avek aktivite pour lafanmir, pour viziter e lazenes, en destinasyon pour defoule obor lanmer dan Labe Victoria. An gro, kree en landrwa pour ledikasyon kiltirel, pour viv, travay e anmize pour Seselwa e viziter. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti dan Lasanble Nasyonal sa semenn, kot in adres plizyer kestyon. Parmi ti en kestyon konsernan bann pti proze ilegal ki dimoun pe fer dan bann housing estate, tel parey Ile Perseverance. Minis Rangasamy i dir ki pour 3 mwan, gouvernman pa pou donn okenn laprouvasyon pour sa bann proze ziska ki en lenvanter i konplete lo lanpler sa sitiasyon dan Perseverance. Ki aksyon ki pe ganny pran avek bann zabitan ki pa swiv plan dapre zot mezir e zot pe afekte zot vwazen dan plizyer fason? Kestyon MNA pour Perseverance, Sheila Bastienne, ti pe fer referans avek bann konstriksyon ilegal dan bann housing estate, parey baraz ek miray pli o ki PMC i rekomande, lagrandisman lakaz, bar semen pase e lezot ankor. Minis Rangasamy ti fer rapel ki gouvernman in resaman met en moratwar 3 mwan lo tou sa bann kalite proze dan Ile Perseverance, ki i dir in vin en dezord ki pa ditou parey plan ki ti'n ganny konsevwar pour sa distrik. Rezondet sa moratwar, Mr Speaker, i an konsekans bann problenm e difikilte ki nou'n rankontre, tel konman enn, bann miray ki'n encroach dan servis koridor kot nou'n pas bann itilite piblik dan lepase. Sa bann diferan fason ki bann zabitan in anvi fer lagrandisman e zot lakaz ki pa'n annan armoni avek larsitektir sa landrwa parfwa. Lagrandisman lakaz ki'n ganny fer lo sistenm desarz, diferan oter miray ki'n ganny fer partou kote dan vilaz. PUC pa kapab lir plizyer konter, sirtou pour delo akoz problenm akse. Dan serten landrwa, sa twatir ki ti'n ganny mete avek sa bann lagrandisman pe fer delo lapli koul dan lakour zot bann vwazen. Serten bann zabitan pa ganny sa privilez pour zot servi sa akse alternativ deryer zot lakaz akoz in ganny bloke. Serten zabitan ki'n plante dan sa koridor e dan bann lespas kot gouvernman ti'n sipoze fer lezot fasilite pe kree lenkonvenyans pour lezot. An plis ki sa, reparasyon e renovasyon sa bann itilite piblik ki deservi vilaz i vin tre difisil dan lavenir. E gran posibilite ki sa bann striktir pou bezwen ganny demoli. Antretan, Lazans Lenfrastriktir pe travay lo en nouvo polisi e ansanm avek PMC zot pe al fer en evalyasyon lo tou devlopman ilegal e zot lenpak lo bann lenfrastriktir. E aksyon pou ganny pran dapre nouvo lalwa physical planning avek bann ki responsab. An vi ki akse avek lans lo lakot Lapas Anse Réunion ziska L'Union Estate lo La Digue i tre limite. MNA Churchill Gill ti demann sa kestyon lo lapar son koleg Rocky Uranie ki ti absan. Eski lotorite konsernen i kapab donn sa Lasanble en kontrandi ki zistans sa demars pour aste sa morso later in arive ziska prezan? Minis ti eksplike ki depi lannen pase, zot in konmans negosye avek Fon Pansyon pour ganny sa morso later. Nou napa okenn traka, mon anvi konfirm avek tou zabitan Digwa ki pour lemoman i pou ek Fon Pansyon, ki tonm en pe anba gouvernman endirekteman. E finalman nou, nou pe esey aste. Si nou, nou aste, nou pou garanti pou reste en propriyete gouvernman, piblik. E si i al prive, Fon Pansyon i annan son prop desizyon i kapab pran, anba lotorite plan, 100% akse pou annan lo lans. Ki zistans son minister in arive avek plan pour devlop en scheme pour asiste bann fanmir pour devlop ouswa konstri lo zot later zeritye, olye ki esper en lakaz avek Leta, pour asire ki fanmir i reste pre avek kanmarad? Si i annan bann dimoun ki annan bann later zeritye e napa problenm legal, savedir tou zeritye in tonm dakor ansanm e tou zot dokiman i annord, e zot anvi rod fason devlop zot later zeritye, byensir, zot kapab touzour apros minister pour en dyalog. Minis ti osi konfirmen ki Montagne Posée dan distrik Au Cap i reste sa landrwa potansyel kot gouvernman i anvizaze fer nouvo quarry. E lo size proze konblaz apre nouvo bazar La Retraite, Minis i dir ki sa proze i enn prive e ki selman 40% sa konblaz pou reste pour gouvernman, ki pou servi pour amelyor sekirite pyeton lo semen e osi devlop en lespas pour dimoun servi. Hansa Fremino i meyer etidyan Lakademi Maritim Sesel, SMA, pour lannen 2021. Hansa i parmi 60 ansyen etidyan sa lakademi ki'n graduate apremidi apre 2 an letid kot sa lenstitisyon. In fer en sertifika dan teknolozi lapes konman en apranti. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti la pour prezant li avek lakoup Prezidan e osi en laptop parmi en seri pri ki in resevwar, ki osi enkli en labours letid sorti kot Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. I annan en ta konpetisyon, i annan modern apprenticeship, i annan advanced fisheries, advanced nautical and mechanic. So, mon pa ti ekspekte. And so, mon fer byen lekol. Mon konn mon ordinèrman, like, mon pa'n zanmen met mon lekor ba. Mon pa'n zanmen met personn par lao, mazin zot pli gran ki mwan, zot pli o ki mwan. Mon toultan mazin mwan, apre mon focus lo mwan. Yes. Apre mon manman, parey mon manman in toultan dir mwan, letan mon ti pti, letan mon al dan segonder, i dir mwan koumsa toultan tou loportinite ki vin dan ou lanmen, pran li, servi li byen. And mon make mon move in silence, mon pa dir personn akoz pa tou dimoun ki kontan vwar ou letan ou pe succeed, like, letan ou ganny en pri. So mon fer mon mye, mon fer mon keksoz trankil, zordi swar mon ek mon rezilta. And la ozordi mon ganny President Cup and I'm so happy. E nou pou retourn lo en reportaz pli detaye lo sa seremoni pandan en prosen bilten. Divizyon Zesyon Risk e Dezas in lans son nouvo sit web ki piblik i kapab ganny akse avek, sa i www.drmd.sc. Sa sit web i permet piblik, son bann partner e lezot antite gouvernman parey bann lorganizasyon prive pour konn plis lo sa divizyon. I fasilit partaz lenformasyon ki azour dan en fason pli vitman e pli efektiv, e i en platform ki kapab ganny servi pour bann zafer ofisyel. DRMD in lans son nouvo sit web anliny avek travay ki pe fer pour asire ki piblik i pli konpran son manda e fonksyon. Zournalis sorti dan diferan lorganizasyon medya in swiv en latelye lo ki mannyer pour idantifye fo lenformasyon, ki mannyer i ganny en semen e kwa ki ankouraz fo nouvel ou lenformasyon. Se en profeser sorti kot Liniversite Lund, Sweden, James Pamment, ki ti pe diriz sa latelye ki ti fer Mardi e ki ti ganny organize par O Komisyon Britanik isi Sesel. En zimaz ki pe sirkile lo rezo sosyal se stati Mahatma Gandhi ater, en stati ki'n fek ganny enstale, me an realite sa stati ankor pe debout dan menm plas kot in ganny mete dan Peace Park, Victoria. Sa i en legzanp pli tipik ki montre ki mannyer fo nouvel ou lenformasyon i sirkile. Metye prensipal zournalis i anmas e donn lenformasyon, me i zot devwar pour fer sir ki lenformasyon ki zot donnen i kredib, akoz pa tou sa ki sirkile e ki zot tande ki laverite. Estelle Chong Chu, editer kot zournal Today in Seychelles, ti parmi en kenzenn zournalis ki ti pe partisip dan sa latelye. Pour mwan, i vreman enportan pour louvraz ki mon fer, i en eye opener in the sense kot nou pe deal ek en ta fake news Sesel, nou konnen dimoun i kontan reprodwir bann dokiman enportan ki i find some way to the media. Sa workshop li menm i ede pour nou kapab distinguish between ki nou sipoze fer and ki mannyer nou pou deal with fake news. Mon krwar i necessary, en zour pa ase. Mon krwar ki bann workshop koumsa i devret ganny fer tanzantan. Fasilitater sa latelye, Profeser James Pamment, i dir ki sa bann sesyon koumsa i enportan pour bann zournalis vi ki zot travay avek lenformasyon toulezour. From what I understand, the people here seem very aware of what's true and what isn't, and they seem to have a good sense of humour and a good sense of what's real and what's fake. So I'm not sure it's a huge problem here. I hope that it gives the journalists some thoughts about what to look out for, and some of the trends that we've been seeing elsewhere. I think we should be aware of the trends and of some of the threats, because they might change over time and become more difficult to recognise. Nou aprezan pas lo konpozisyon nouvo board SBC ki biro Prezidan in anonse ozordi. Lapwentman sa nouvo board in pran lefe le 14 Zen pour en manda 5 an. Gérard Lafortune i reste konman Chairman Board SBC. Mariannette Ernesta, ki ti en manm ordiner, i aprezan Vice Chairman. Lezot manm i Evelina Anta, ki annan konesans spesyal e leksperyans dan bann finansyel. Sa trwa dimoun, zot in ganny rekomande par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Sa sis lezot manm i Ralph Lablache, ki'n ganny nominen par Speaker Lasanble Nasyonal, Audric Govinden, ki'n ganny nominen par Sef Ziz, Joanna Nicette par Lasosyasyon Medya, Michel Pierre in ganny nominen par CEPS, platform ki regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal, Marion Gendron in reganny nominen par SIFCO, konsey ki regroup bann diferan lafwa, e Harry Tirant ki'n reganny nominen par Lasanm Komers e Lendistri, SCCI. Sef e Depite Sef Egzekitif SBC e sa reprezantan travayer ki'n ganny elekte par bann travayer SBC, i osi asiz lo sa board, me zot napa drwa vot lo okenn desizyon ki ganny pran. Manda sa nouvo board i pran lefe le 14 Zen pour en manda 5 an e sa reprezantan staff li i ganny reelekte tou le 2 an. Nou Konstitisyon i e dwatet reste sa plan pour nou prop legzistans konman sitwayen sa Trwazyenm Repiblik, se Ombudsman Nicole Tirant Gerardi ki'n dir sa dan son mesaz pour mark Lazournen Konstitisyon ki demen. I dir ki kantmenm i pa parfe, sa nou Konstitisyon i reste pli pre ki nasyon Seselwa in deza arive avek en lagreman nasyonal ler 73.9% dimoun ti adopte en dezyenm draft nou Konstitisyon dan en premye referendum nasyonal le 18 Zen 1993. Madanm Tirant in osi met nou an gard kont bann lamannman sa dokiman, menm si en pe sanzman i kapab ganny zistifye konman neseser pour ki Konstitisyon i vin pli anliny avek aktyalite. I dir ki olye lamannman konstitisyonnel, nou dwatet met plis zefor lo ranforsi bann lenstitisyon konstitisyonnel ki ti ganny etabli an 1993 pour asire ki zot ganny sa pouvwar total pour asir respe total nou bann drwa e laliberte. In termin son mesaz an dizan ki par ranforsi tou nou bann lenstitisyon, nou garanti ki nou bann prosedir demokratik i ganny sovgarde e asire ki zot ganny delivre antyerman lo zot bann manda e promes pour defann lalwa. E dan son mesaz alokazyon Lazournen Konstitisyon, Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, pe demann tou dimoun, an konmansman par gouvernman, bann lotorite konstitisyonnel e sirtou bann lenstitisyon skoler pour promouvwar drwa e responsabilite sak Seselwa an akor avek Konstitisyon, pour asire ki sa dokiman i enn ki reste viv. Dan son mesaz pour mark sa lokazyon, dirizan LDS, Roger Mancienne, in dir ki sa lazournen i en loportinite pour tou Seselwa reflesir lo listwar, langaz e sinifikasyon sak lartik sa dokiman pli enportan dan nou pei. Msye Mancienne in osi lans lapel avek tou Seselwa pour prezerv, protez e defann Konstitisyon, akoz i en dokiman ki'n ganny ekri par lepep Seselwa pour deservi li. E finalman, parti United Seychelles in osi anvoy en mesaz pour mark sa lazournen demen, dan menm laliny avek larestan mesaz ki'n ganny anvoye pour mark sa lokazyon. US in dir ki Konstitisyon i lalwa siprenm pei e ki personn pa par lao lalwa. Par kont, dirizan sa parti, Dokter Patrick Herminie, in eksprim konsern lo sa ki in dir Konstitisyon pe ganny amande pour donn Leta plis pouvwar lo depan son sitwayen. US in dir ki Konstitisyon in fer kler separasyon pouvwar, osi byen ki fer sir ki sa trwa brans gouvernman i ganny sirveye dan tou sa ki zot fer. Sa i ganny apiye par bann prensip tel ki Parlman i reste endepandan pour reprezant lademokrasi e lendepandans zidisyer. E parey nou'n dir, demen i le 18 Zen, lazournen Konstitisyon. Tenm pour sa lannen i drwa e responsabilite fondamantal. Parey tou le lannen pour mark sa lazournen, pou annan seremoni fer monte paviyon, e sa lannen pour premye fwa pou annan trwa seremoni, enn pou fer lo Mahé kot moniman Lavwa Lanasyon dan Peace Park apartir 8 er edmi bomaten. Dezyenm seremoni pou lo La Digue, Anse Calice, La Passe, ver 11 er edmi bomaten, e trwazyenm seremoni pou fer lo Zil Eve, Baie Ste Anne Praslin, 2 er apremidi. Tou le trwa seremoni pou pas an direk dapre zot bann ler spesifik lo SBC 1. 44yenm sanpyona atletik enterskoler pou fer demen apartir 10 er bomaten kot Stad Linite. Sa sanpyona pou an direk lo televizyon SBC 2, osi byen ki Radio Sesel. Donk, randevou demen pour get en pe kapasite avek determinasyon bann zenn atlet. Pour ki sa 44yenm edisyon sanpyona atletik i pran plas, i annan plizyer keksoz ki'n ganny fer avan sa konpetisyon li menm. La zot ti bezwen fer bann round eliminasyon, sirman la kot bann lekol Praslin, La Digue ti pe batay dir kont kanmarad. Apre, pour Mahé, zot ti fer sir ki la bann meyer lekol sirman i pase e ariv dan final Sanmdi le 18. Me ler lapli i tonbe kot Stad Linite. Sa levennman, Wilfred Adrien i krwar ki son lekip in pare pour demen. Nou'n arive an term preparasyon. Parey nou konnen, I mean, heats depi le 13 Me nou'n fini fer, swivi par le 17 e 18 Me, 18 e 19 Me ki ti fer Mahé pour primer e segonder. E swivan sa, nou'n fini fer tou bann neseser pour nou travay lo bann rezilta ki nou'n anmase dan sa bann heats pour nou avek bann lekol, pour bann lekol kapab kontinyen prepare. Pour nou zwenn avek bann partners ki asiste nou pour fer sir, asire ki tou keksoz i pas byen le 18. Nou krwar pour dir sanpyona pou pas byen le 18 Zen, Sanmdi ki pe vini. Lo kote lakoup, petet nou fer resorti an premye lye ki nou pe sanz tou lakoup nef, tou bann lakoup nef ki nou pe ganny, ki pe ganny donnen la. Ok, sa bann ki bann lekol ti gannyen depi 2019, nou pa'n demann pour retourn avek. Nou pe donn tou sa ki nef la, e byensir, sa ki ganny sa bann lakoup trwa fwa, i ava reste avek zot. Health Promotion Trophy, i pou napa sa lannen. Ok. Nou pou napa trophy osi pour award pour fair play pour spektater. E byensir, kot bann stall i ganny mete osi, ki pa pou koz okenn difikilte, problenm pour konman nou bann organizater Par egzanp, I mean, lo kote kot call room, la i enterdi strikteman, napa drwa met okenn stall la kot call room, because kot baro, kot starting line la, la i pou napa ditou. Selman apre sa, i en responsabilite National Sports Council pour allocate bann landrwa spesifik pour sa bann vendors ki bon pour zot plas zot bann fasilite. Mon pou dir wi, si napa okenn evantyalite ki arive, la mon pe koz petet, I mean, dimoun i malad avan, oubyen i ava annan bann keksoz ki pa, i ava anpes li turn up pour bomaten Sanmdi le 18. E menm si i annan petet serten mank, I mean, bann dimoun ki toultan la pour organiz aktivite, bann dimoun ki devoue, menm si nou bezwen fer louvraz de dimoun kot serten landrwa, nou sey fer fason. OK, me selman mon a dir wi, annan sifizaman dimoun la ziska ler pour nou kapab, I mean, fer sir ki sa sanpyona 44yenm edisyon i deroul dan meyer kondisyon posib, e mannyer ki tou dimoun, zanfan premyerman, i a satisfe avek lorganizasyon e fason ki sa konpetisyon i a deroule. E nou pou annan plis detay lo bann dernyen preparasyon taler dan Bilten Sports. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en bon lazournen Konstitisyon demen e osi bonn sans pour bann atlet ki pou partisip dan 44yenm sanpyona atletik. Bonswar.